Zejfel włazi na bina, szkrobie się po głowie i go do publiczności. Muszę powiedzieć, że jest trochę wyląkany. Boję się, co byście nie powiedzieli, że je to wszystko znokwił. No ale katać bych was cyganił. Jo je uważany biznesmen. Januje się Zefel Rzymła. Na zicher każdy z was słyszał o takiej firmie, która się nazywa... Co je los? Co to jest alarmo? A, richtig, kryptoreklama. Nie śmia godać, ja, dobre, styknie ino, że powiem, że mam jedna z największych firm informatycznych na Śląsku. Teraz już wiecie, że ja nie ma żadna ipta i nie będę wam wieszał nudli. To mam wam sprawiać, ja? Mojskiego roku, jakoś tak na podzim, miał że prawie jechać na epno konferencję do Katowic. Chciał, że jechać autem, no ale że się pomyślał, że lepiej będzie jechać cugiem. Każdy wie, jak to jest. Można jakoś gorzałka w hotelu być, albo co. Dojechał, że tym cugiem kaś do Żwakowa, kej łoros mnie sztopli. Powiedzieli, że dalej nie pojadymy, złomiarze zahabili glajzy. Porachował, że się, co to nie ma daleko, zadzwoniłbych po taksi, no że mnie bateria w mobilnioku prawie klękła. No to zaczął, że ich piechty po cimku bez ten las. Było już blanknie skoro, byle 10 we wiecu. Za lasem z nodrzek jakiś cmentarz, a za tym cmentarzem stała chałupa. Wiele chałupy na placu zobaczył, że jakiego autoka i na pociemku nie poradza powiedzieć kieromarka. Wyglądał choby czornowołga. Ale w to ci jeździ wołgami. Padł zaklupia na zicher, by do mieć telefon, to szkyrt na łodnik po ta taksa. Na bina włazi Lojzik z mobilniokiem. Dobry, fater doma, bo mam mulka twoja. Lojzik chwiluje ino, a psiń co godo. Jo jest Zefel. Jechał żechcugiem do Katowic, ale zahabili glajzy. Chciałbym ino łodwo zadzwonić po taksa. Jakbyś mi dał na chwilę twojego mobilnioka... Lojzik psiń co godo ino chowie mobilnioka. Nie musisz się mnie boć, naprawdę. Jakbyś ino zawołał matka, bo ojca. Na bina włazi Adamski. O, to na zicher będzie twój fater. Dobry? Adamski tyż stoi i psiń co godo. Dobry. Ja się mianuję Zefel Rzymła, muszę dojść do Katowic. Jakbyście mi ino borgli na chwilę mobilnioka, to bych zadzwonił po taksa. Szczęść Boże. Wum jest... Stracił się drugą strunę. Zaczyna się, no ja, przeboczcie. No ja, przeboczcie, tradycyjne śląskie wartości, szczęść Boże, o Zefel Rzymła, mnie się ino o ten mobilniok rozchodzi, jakbyście mi dali zadzwonić po ta taksa. Ja się mianuję Adamski, a to jest mój syn Lojzik. Lojzik, dej temu hopu mobilnioka. Ale ja nie mogę, ja prawie, że je zobaczył. Bydaj zaraz chyto. Widzicie je? Widzę, że wasz synek też do Pokemony. Moja cera cięgi mi na loto z mobilniokiem i kuko za Pokemonami. Troski każdy bajtel ma ptoka na punkcie tego pieruństwa. Co wy godocie? Jakie Pokemony? Ja godam o tym mużyku, kiedyś tam chowie za krzokiem. Adamski koncek znerwowany na bajtla. Lojzik dej hopu mobilnioka. Lojzik dowo mobilniok Zeflowi. Ten wklupuje numer, ale po jakiemuś cosik mu nie funguje. Pieruna, nie ma zasięgu. Chopie, jaki zasięg. Sam nie sięgo cywilizacji. Niekieре go dają, co sam i są pan Bucek nie sięgo. Czy troski zrobią? Nic się nie starejcie. Zjecie się z nami normalnie kolacjo, narychtujemy wam spanie i rano pociśniecie dalej. Katać się będziecie po nocy smykać. Naprawdę nie trzeba, chociaż tak po prawdzie to już jest blanknie skoro. Tyć do nos to żadno utropa. Truda! Narychtuj jeden talerz więcej, będziemy mieć gościa. Jest, Derkusie, panie Adamski, skiż takich ludzi jak wy, człowiek naprawdę rozumie, co to jest ta tradycyjna śląsko-gościnność. Dziękuję wam. Na bina włazi Adamsko. Pcho stół i smyczy
4 stołki. Prawie, że dziękowo waszemu hopu, ja się mianuję Zefel Rzymła, jechał że sugiem do Katowic i no, że jakieś gizdy zahabili glajzy i teraz nie mam jak dojechać. O, nic się nie starejcie. Hanek, weź z kuchni talerze i blum waza. W umie Hanek? Wiesz, jak miał ujka Hanka, a ozwaj się z toho Jan, no ale każdy na niego godał Johan, Hanys albo Hanek. Ale mnie nie ma Johan ani Jan. Nie, to po jakiemu na was Hanek gadają? To je od Hannibal. Hannibal Adamski. Hannibal! No gryfnie! Trochę masz kie, to znaczy chciałbym, że powiedzieć co fez oryginalnie. Na zichę po upie, nie? Po upie to jo ino erbną borgi do abcalowania. Siadnijcie się. Fez, że Gierot, że trafił taką fajną, tradycyjną śląską familię. Takich jak wy, to już teraz nie ma za wiele. Tak się tukaj myszkoczy na od ludzi we trzech i no. Nie, bo my jeszcze cera. I no, że jej prawie nie ma w domu. No i Lojzik miał bracika, kiedy mu się umarło. No a na wierchu czymiemy starzyka, które są niemocne. Ale pięknie. Ale pięknie, tradycyjna śląska familia wielopokoleniowo. Muszę powiedzieć, że ja tego nie znam. Moi rodzice się rozwiedli, jak Żech miał 14 lat. Jak tak na was patrzę, to zaś zaczynam wierzyć w tradycyjne wartości. O, jakie gryfne kwiatki, to będą dumpki, prawda? Lojzik, skąd mamy te kwiatki? Są, że je przysmyczył dzisiaj ze cmentarza. Godą ci, że nie śmiesz brać kwiatków ze cmentarza. Potem się nie ma co dziwować, że mamy umrzików w ogródku. Rano zasmycza je na cot. Żadne rano, teraz jak ino zjesz, pójdziesz na Kerchow i do Hań, skądże się wziął. Ja fatę, puda. Muszę powiedzieć, że macie usłuchanego tego synka. Jak ja bych tak powiedział mojej cerze, to by było nie, teraz nie mam czasu, katać tam byda po ciemku lotać, no. Bajtel ma być usłuchany. Lojzik jest trochę nadpobudliwy. On ma te, jak się go do AC/DC. ADHD! Ja przeca godą, że AC/DC. Jak to doktor powiedzieli, taką energią jakoś maszketno w nim siedzi. Jak nam się byrna przepoli, to dowomy Lojzikowi pocyckać i ona w tym czas dalej świeci. O, Lojzik, pokoż ino. Wyciągał byrna z kapsy. Wrażuj ta byrna do gęby, na. Lojzik wrażuje. A teraz ki pocycki. No żuchlej ta byrna. Lojzik cycko. Widzicie, świeci się. Jest, Derkusie, richtig. Czegoś takiego jeszcze Żech nie widział. Jakby my poradzili spokopić ta technologia, to by była rewolucja na rynku baterii do laptopów. U mnie we firmie Niektórych rzeczy spokopić się nie da. I nie będzie żadnych eksperymentów na Lojziku. Lojzik, idź na wierzch nafutrować starzyka. Umyj ręce i przyjdź nazad na kolację. Lojzik ciśnie wek. Adamsko stawio na stole talerz ze krupniokiem. Na, mocie krupnioka. Swojsko robota. nie godejcie. W to dzisiaj jeszcze robi świniobicie. Jakoś łuńskiego tydnia taki hop sam do nas przyszł. Taki mamlas. Powiedzieliśmy mu, co może u nas spać, a on zaczął zolicić z moją babą. Pratruda! A, pieroński list. Jak się go wspomna, to aże mnie tyrpie. Co za szwajn to był. No, richtig pierońsko
pomału Świnia. zaczyna miarkować. W ten czas słychać jakieś wajanie na wierchu. Co je los? Kto tak wajo? To ino starzyk. Na zicher Lojzik zaś go napasztuje. Jak zjecie, to truda wam narychtuje spanie w izbie po naszej cerze. O, Lojzik je nazot. Na, moż krupnioka frygej. Nafutrował żeś starzika. I ja, fater, ino, że się chroboki nam pomału kończą. Słyszysz, truda? Trzeba będzie iść i kupić więcej chroboków. Lojzik ciucio cosik na ucho Adamskiej. Co tam ciuciosz, synek? Mamy gościa. Nie śmiesz przy nim ciuciać. Jak cosik moż, to godej normalnie. W tradycyjnej śląskiej rodzinie nie mo ciucianio. Bajtlowi zaś się rozchodził o tego beboka w szranku. Lozik, nic się nie starej. Już jak jest stary i mogę ci powiedzieć, że w twoim szranku nie ma żadnego beboka, ani muszę się czego bać. To kaj on zaś je. Jest Darkusie Lojzik. Na zicher kaj indzi poszł. Ale przeca intliś przyjdzie na zot. Panie Zefel, nie godejcie synkowi takich głupot. Lojzik, frygej krupnioka. Ciś na kierchów z tymi kwiatkami, tak jak fater powiedzieli. Można za ten czas twój bebok przyjdzie na zot. A mogę powiedzieć wierszyk? Chodź Lozik, godej. Stoi w lesie chałupa blank staro, sam po kolędzie nie przyjdzie ani farosz. Co to jest za wierszyk? Sążek napisał, to je u nas. Co ty za głupoty godosz? Kadać do nas farosz po kolędzie nie łażą. Za łońskiego roku byli u nas i tak nam byli radę, że ostali na łobiot. Adamsko i Lozik napoczynają się chichrać. Bo im się jakiś A ta chałupa to będzie richtig staro, pra? Toć. Ja pamiętam mojego fatra stowiać ta chałupa. Kej to było? Jeszcze za Kajzera Wilusia, tak mi się zdało. Co wy godocie? Katać, wy pamiętacie Kajzera. Przez to takie stare wyście nie są. Oros robi się fest szpana. Adamsko i Lojzik psińco godają i no filują na zefla. W ten czas Adamski dźwigo się ze stołka. Eli my się zdowo? Eli prawie żeście powiedzieli mojej babie, że jest staro. Gdyż on nie to chciał powiedzieć, że się ino zdziwował, jak ta komodo i gryfno baba. Gryfno! Ja przajecie mojej babie! Nie, to znaczy ja! Je gryfno, ale katać oby. No. Dyci awozino za bozna robia, ale żeście się wylękli. Coś wam powiem. Tak po prawdzie, to na świecie nie ma się czego bać. Jakbyście mieszkali całkie życie w Elesmentorza, to byście wiedzieli. No, fajnie się mieszka w Elesmentorza. Jak entliś starzyk się kopytną, to bieremy go, kopiemy ducka i po ptokach. No i wiele pieniędzy idzie uszporować. Wiecie co? To ja by się można poszło już legnąć. I no jakbyście jeszcze mi powiedzieli, kajmo cię haziel. Schodami na wierzch i czwarte drzwiże na prawo. Zefel ciśnie wek z biny. No, Jak ci się widzi ten Zefel? trochę chudy. Można czego będzie pofutrować. Adamsko macho ręką w lufcie, oby szlachtowała mico. Jedna kitka, druga kitka. Ach, jakby ino ten Lojzik nie był taki przepadzity. A można rolady zrobimy? Toć, że zrobimy rolady. Intliś są my tradycyjno-śląsko rodzina, prawda? A kaj my go będziemy trzymać? Gdyś do chlewika je zawieli. Richtig,
Będzie miał z meter 80, ino że chudy. Ale jak tak na niego filuja, to można nawet ze 2 obiady będą, pra? Zefek wlatuje nazad napina, sołki znerwowane. Nie, to nie ma normalne, to nie ma normalno chałpa. Takiego czegoś to Jorzek jeszcze nie widział, jak długo żyja. Właża do sieni, kukum, coś ich leży na zolu. Patrza gibis. Chciał, że go dźwignąć, żeby ktoś na niego nie nadepł. A ten gibis zaczynał mi pitać. Chyba na jakimś sznurku. Gibis, kiedy są loto po zolu, co je low z tą chałpą. W normalnej śląskiej chałpie gibisy nie lotają same. No, że godała strażikowi, co mają dawać pozór na ten gibis. To skiż tego, że on przedzi i stracił ta wierchnioszczynka i teraz i ta dolnioszczynka loto i szuka tej wierchniej. Ale co tam gibis? Chciało mi się iść do haźla, padł sum Dosia. Dosia to jakoś wyerklować z tym gibisem, właża do haźla, dźwigą deska i co widza? Jakoś ręka sięgo do mnie, zielono. Jakby się nie pokapowo, to by mnie chycił za... No ja, Dieter, ja. Ja, zapomnieli my wam powiedzieć, że czymie mechanik utopka. A co ma trzymać śląska familia w doma? Jeśli będziemy hodować żmijów, Takiego zaś utopka, nie róbcie mnie za błozna. czy może króle, ale Lojzik wziął i je zeżar. Miołek rzech briwy, to samo. I co? I teraz chowiecie utopka. I mianuje się Dieter, ja? A co? Żgowo to, że się po niemiecku mianuje, ja? My są tradycyjną śląską familia. My zamieszkali za Niemca i tuż mieszkamy. I nie ma nam gańba ani skisz starzyka we Wehrmachcie, ani skisz utopka we haźlu. I żaden nam pierunie nie przygodo, co my są jakoś gorsza zorta Polaków. A pamiętasz? Po tych briwach kupili my Lojzikowi chomika. I tyż go zeżarł. Nieprawda! Jeżeli chęta nie zeżar, on sam nam pitnął. Nie cygoń, chomiki nie pitają. Zeżar żeś go, Hapolu Pieruński. Co by ci człowiek nie dał, wszystko zeżresz. Unickiego roku zeżar chipsy. Tukaj mocierek, moja cera tyś no te chipsy dusz frygała. Ale mocie wy pojęcie, jako to jest gańba. Chipsy zeżreć. Sąsiady przeleźli, każdy się pyta, Eli, że nie widział ich psa. A ten piernicki przepadzitek ino się oblizuje i igro. Ja o ciebie godą. Co takie afy szczelosz? A z twoim bracikiem co się podziało? Ale nie godej tak, Hanek. Nie wiemy, eli tych Lojzik zjadł swojego bracika. A w to jak nie on? W to ino na godzinę ostawiliśmy ich w domu, a jak my przyszli nas od młodego już nie było. Ten podciep wszystko zeżre, co ino widzi. Człowiek się wyprowożyły na grubie, co by bajtle głodu nie miały. I co mam z tego? Cera w hareszcze i przepaci tego synka. Nie, to nie jest na moje nerwy. To jest ciężej spokopić jak interfejs nowego Windowsa. Nie? Ja się z tego lejamtu wylogowuję. Jak długo żyję, takiej pitumej rodziny jeszcze że nie widział. 100 razy wola iść piechty do Katowic, jak ostać tutaj z wami. Łodmyko jedne zwierzę, włazi, wyłazi, łodmyko drugie, to samo, trzecie, też ginał to samo. Co jelą z tymi dźwierzami? Wetna się, że kiedyś z nich to były dźwierze na plac. Te sprawy. Zejfel włazi do zwierzy, Adamski zawiero je za nim. Panie Adamski, ja jest w szranku. Nie umie dźwierzy odemknąć, niech mnie ktoś wypuści, pierunie. Wy sam macie jakieś kości. Klupanie do zwierzy. Lojzik, idź, łobocz w to w klupie, a jakżeś już zjadł, to bier od razu te kwiatki i ciś z nimi nazad na cmentarz.
Lozik włazi do inkszych dźwierzy. Fater, jakiś hop z tego samego cugu. Też pada, że się stracił. Adamski filuje na adamsko. Drugie danie. Hanek, ty pamiętasz, jaki żeś miał ostatnio cholesterol? Ty nie śmiesz teraz mięsa jeść. Daj pokój, Truda. Jak pan Bucek nowo, to się bierę. Lozik, nowej sam tego hopa. Na bina włazi Nowok w galantnym ancugu. Szczęść Boże, Szczęść Boże! nie gorszcie się, że wosztyruję tak nisko rom. Ja się Peter Nowok, robię za posła do Sejmu. Prawie, że jechał cugiem do Warszawy bez Katowice, ale jakieś boroki zahabili glajzy. Mnie tak żol tych boroków, co to nie mają za co żyć. Polska w ruinie, godą wą. Ja się mianuję Adamski, a to jest moja baba Truda. Lozika żeście już trafili wele dźwierzy. Jeszcze z nami mieszkałem starzyk, bo starsza cera, no idzie powiedzieć, że się wykludziła. No i młodszy synek jest Kaś w ogródku. O, i tylu to już jest rod. Rodzina wielodzietna, wielopokoleniowo, tradycyjne wartości. To z jakichś takich familii moja partia narichtowała swoją politykę prorodzinną. Raz, 2, 3, 4, 6. Jak na mnie zawelujecie, to wam dą 6 000 więcej każdego miesiąca. Takim familiom jak waszo trzeba pomagać. Każdej polskiej familii do mytela wiele im trzeba. Richtig? A skąd weźmiecie na to pieniądze? Wiedza, że macie krupnioka. Mogę trochę? Siado i napoczyno jeść. Jerona, najlepszy krupniok jakiego żech jodł. Ja. Pytaliście się o pieniądze, ja? Nic się nie starejcie, pieniądze się znajdą. Najważniejsze jest polsko familio. Im więcej bajtli, tym lepiej. Jak tak na was patrzę, to byście mogli mieć jeszcze ze 2 albo 3 bajtle. Albo i więcej. Panie Adamski, a można wy już nie poradzicie z waszą babą, co? No a jak poradzicie, no to na co czekacie? Bo jak nie, to w to inny przyjdzie i poradzi. Potrzebujemy ludzi do roboty. Trzeba odbudować całko Polska. Będą zmiany, panie Adamski. Ktoś musi robić na nasze pensyje. Co wam się zdowo, że wezmę Arabów i one będą na was robić? To się hachniecie. Jak nie chcecie sam Arabów, to trzeba więcej bajtli. Polskich, tradycyjnych bajtli. Aha. No i musicie mnie zawelować. Wiecie, jakie to są pitome ludzie, te Araby. To, żech roztrefił jednego Araba. Tych? Jeszcze że żadnego nie widział. I co? Co o nim powiecie? Trochę niciaty był. To jest najgorsza zaraza. My nie śmiemy ich sam puścić. Musimy zachować naszych tradycyjnych wartości. A ta chałupa to będzie richtig staro, pra? Chyba jeszcze Niemca będzie pamiętać. Nie. Jak to Niemcy postawili, to trzeba będzie zbulić. Niemcy to są wasze wrogi. Na wroga trzeba zawdy dawać pozór. Z tego będziemy dawać więcej pieniędzy wojokom. Jak my zaczniemy rządzić, to żaden nie będzie musiał mieszkać w takich starych chałupach. Wybudujemy 2 miliony nowych mieszkań. Ja już widzę, że się chcecie mnie spytać, skąd na to pieniądze wezmemy. Malkontent z was, panie Adamski. Miejcie, nie starejcie. Na wszystko będą pieniądze. My je znajdziemy. Nie gorszcie się. Mogę do Haźla? Schodami na wierzch, 4 dźwierze na prawo. Nowok idzie weg. Jest, Derkusie. Co za maszkitny hop. Jak go dosz? Truda, ty wiesz, wiele mój żołądek poradzi przetrowić. No ale tego hopa to ani obych nie przetrowił. Truda, ja nie wiem, co mnie się robi. Ja tak jeszcze nigdy w życiu żech nie miał. Ciężko dycho,
oby luftu nie poradził chycić. Wiesz, mam taki maszketny film. Hanek, ale tyś jest wylękany. Co ty fanzolisz? Znosz mnie tela lot. No nigdy niczego ani żadnego się nie bał. I no jak się pomyśla, co takie gizdy poradzą zrobić z naszym Heimatem, to się Jelona truda, ty masz recht. To je ten maszketny film. Jak jo się pierwszy raz w życiu czegoś boja. Nie godaj richtig? Boisz się tego hopa? Boja się tego, co on godo. Chce dawać każdemu pieniądze, chałupy stawiać, a nie chce powiedzieć, skąd na to pieniądze weźmie. Boja się, ku czemu u nas przyjdzie, kiedy one zaczną rządzić. Przyjdzie do ciebie taki piern do chałupy, wejrzy ci do leżo, ostatniego krupnioka ci zeżre i ani się nie spyto. Nowok włazi nazot na bina. Jaki wy macie fajny haziel. Jak żech tak siedział, to żech miał taki gefilm, że coś ich mnie halo. Ja bych tak miał siedzieć i siedzieć, i może się zrobiło trochę niskoro. To co? Ja wam ino ustawiam moja wizytkarta, żebyście wiedzieli, na kogo macie welować i jakaś legnąć u was, a rano pocisnąć dalej i do Katowic, ja? Izba po naszej cerze. Musicie wleźć do tych dźwierzy po lewej strony. Nowok włazi do dźwierzy, Adamski zawiero je za nim. Panie Adamski, wyście się chyba chachli, dydzioje w jakimś szranku. Weźcie i no odemknijcie te dźwirze. To co robimy teroski? Lozik, pitomy stamtąd. Ale co ty godasz? I kaj pojadymy? Egal, ja nie będę czekał, co się będzie wyrabiać tutaj. Kaj takie pitome ludzie przyjdą do rządzenia. Tela lot mieszkania w Elesmyntorza i ani rozrzek się nie bał. A że do dzisiaj Lozik, bier i wrażuj starzyka do Rajsntaszy. Cisnymy! Adamskie pitają z biny. Za chwilę jeszcze słychać, jak ryczą kaś za biną. Lojzik! A kaj starzyk mają drugorynka! Starzy dzisiaj mają ino jedna ręka. Zefel durś w szranku. Jorzek siedział w ten czas duś zawarty w szranku i wylękany, eli kiedyś nie przyjdzie ku temu, co by zebrać ze sobą prowiant na drogach. Na szczęście żaden się o mnie nie wspomniał. Za chwilę słyszał, że tego drugiego hopa wyłazi ze szranku. Tak po prawdzie, to ani że go z gęby nie widział, ale wetna się, że pora tydni nie skorzej słyszał, że jego fanzolenie kaś w telewizji. Poczekał, że jeszcze godzina, za czym rzekł wylot z tego szranku. W chałupie żadnego nie było. Wziął rzekł i pocisł piechty do Katowic. Ja już widzę, jak jakiś chłop się klupie po głowie, padocie, Zefel, ty ipto, ale sam znokwiesz na zicher, żeś miał ino taki śnik, a teraz ino nudle wieszasz. Ale jogodą prawda. Przysięgą na procesory Intela. Na moja firma przysięgą. Za pora dni żech tam zaś pojechał, ale już tej chałupy nie poradził znosić. I na żołona richtig tam jest. Kaś w lesie między Żwakowem a Kobiurem je mały cmentarz, a wele niego stoi chałupa, w której mieszkała najbardziej maszketna familia na Śląsku. Dajcie się powiedzieć. O, widzę, że han jakieś ludzie z ostatniej raje już cisną wek do dom, co by tych głupot nie słuchać. Jeronie, dyć, to są one, dejcie pozór. To są Adamskie. Nie dejcie ich, nie dejcie im pitnąć. Panie Adamski, poczekajcie. Musicie im powiedzieć, że jagodą prawda. Żaden nie wierzy. Panie Adamski, panie Adamski. Ślatuje z biny. Koniec.